Hello guys, welcome to my YouTube channel Ananti Vlogs. Kadokave aphan sitame ningkan kimi kardom nangpajirlo, kardom. Pini ke new last day lo, December 31st, December abang ke pini ke last day lo. Laso apotsi ningkan kimi nanglepo non, ko-an lo, aghonta anchot lo. Lapu jo, la Igmos. Alangli te hem lo, dak non abang alang nangkangthum, ne hem an. Hem pen non abang dambomlo, si alangli, alang te hemsi non abang ke, la ik te hemsi. Noi abang party dopo lapen enjoy dopo pulo don marli atum. Ningkan ke, lasi, ningkan, oh, ningkan kebedai. Ningkan ban kebedai dunpo lapen ningkan kimi kanghongji lapen 12 baji an inghongji pulo itum matha ke. Lapen nanglitum sitame enjoy non, ke-enjoy abang ke sitame nangtum enjoy non, sitame nangtum kangri kangkrang pen kali, lapen kechibohong pen kali don marli atum, kadokave tame ning karong pensi itum enjoy nangji, kadokave sitame itum chibohong hepin pen ning kangsam si enjoy dun nangji. Lalo lasi non abang eda nephan kangthumlo, anke non dambomlo, jo, drive bomlo, ik abang tame banghini si lalo. Alang tame ne channel along nang support dunpik. Laso ajoine si pini ave sitame alang nangthumdetlo. Heneke dundetlo, hemsi chidopo pulo, hem tame ingsamrilo, sitame alangli lapu-an mane nang support dun pen kroikredetlo. Mane ingdunvek ni pu amatsi to, yap nonte pulo amatsi nangdun thuju. Lasi lalo don marli non abang ke dambomlo jo, pu ik pen banghini. Lasi lalo don marli pini ave vlog sitame nanglitum kecheng lapen kejut sitame nanglitum nanglangdun thornon, lapen nangtum langme langno mo comment along nangthandet non. Lasi lalo don marli nangtum ha chiningrilo lapen neli channel along sitame ansose nangtum nang support dunbom don marli. Lapen 1K sitame kele dapprangji aphan non le dappo sitame nanglang, lasi ansose kele dapprangji aphan nang support dunbom non. Lapen nanglitum neli subscriber do-an sitame langlo pute nangtum lang chodri comment pitu, langno langme pu sitame nangtum jongsi comment pipe pute neli sitame nangchininedetpo alam abang ke. Lasi lang chochedet ra nangtum comment sitame nangpinon, langme langno pu sitame. Lasi lalo don marli, netum pader depin pen dak pali phenang don marli atum de, nanglangdun momo to ante. Don marli non abang dak vangbom vangbom pen Sirvomu anlo jo. Sirvomu statue jo, light ta bibe bon pini ave ke pame blab jo. Hodai ke light ta bibe. Malomso market anatthu damji pu jo, bajar anatthu. Si nangpaklang ponbompo don marli atum de, nanglangdunbom. Don marli, non laso bojar kevang thebang lalo an chirong masi dak fast food along. Pini fast food ahormu cho masi non chedam thulo jo. Non abang direct hem lo de, don marli atum. Hem dampo. Pisi hadak keklem kedam ma nanglitum ha sitame nangpaklang ponbompo don marli atum. Lasi vlogs abang ke nanglitum jojet tik an nanglangdunbom non. Non dak bojar pen dambomlo jo. Lamang e pedapet non chedon masi, satu an chirjen masi dak fast food ahormu chopon chomlo. Choba nangpaklang kedal he. Tum chori dun dong na pasi. Si non abang e direct hem damlo si don marli, nanglangbom de. Jo, don marli, non abang dak ik hem nanglelo ho. Pilo ne klem? Ha? Pilo klem? Wow, selet, selet le pik. Jo. Oh, dak si melo. Don marli, dak nanglelo de. Ik hem. Dak me chethorbo pu alam lo jo. Non dak finally ik hem nanglelo ho. Jo, nangle pen hedi non me ta me chinghi ponbom ke jo lapu ikmus ta. Bo phi ponbom pini ave party aphan broiler. Broiler si pathik bon ke pini ave abang ke. Oh, phak-ok ta do, pare la. Item do, ya le alam abang ke, la non abang ke broiler ta phi ponbomlo ke meta chini ponbomlo aram pe yo. Atheng theng extra. Jo. Lapu jirpo atum pen. Anke don marli alam abang ke pini abang ke New Year cake hedi cake ta do, la abang ke 12 an le inghong det matik lo, 12 an lo kangthan, lasi non abang ke lahai ok hai abang ke thik bompo pi le yo. Yo. Lalo don marli. Lasi nang la-an bom de. Dolo tiko Rahul nang da. Yo, Rahul ta. Don marli yo. Oho, ko don marli. Yo, party nambi yo. Diko. Jo don marli lasi lalo. Bota phi ponbompo lapen nang la-an bompo nanglitum same. Lasi lalo de don marli nang la-an bom ho to. Yo, box. Wah, jirpo atum lo. Rahul. Ingsam ma? Ingsam ma yo, rasa me chinghilo la yo. Ka cholo tiko chinghim nangpo. Oh. Non te sar lo lake. Thengna thek le yo. Eh, pisa. Ya. Ne video ka bonai ponlo ho. Jo, lalo don marli. Tade nang lang-un bom mo. Kadokave same yo. Lang ponthu bompo. Ye, don marli. Broiler si phi lang de. Broiler phi bom lapu. Anonti Vlogs ba. Choklem nangkok le, pa de, kali te chunchedet po mati la ta, party aphan chunchedet po alam abang ke. Lahai ta isi enjoyment lahai. Enjoyment lo. Lasi alam abang ke, pini abang ke new last day lo pusi. Laso amen pen lahai. So amen pen lo. Sab so yo. Puri tum nang pathik lo party ke lahai. Ajon labang ke, ajon masi. Kalang lo. Pini po, phi lo. Ajon phipo. Thak ok extra dolo. Anke apheng thin pen avi tun do jar extra. Don marli, non abang ke ok chuphi yo, kemem lo, kadokave tang reti lo. Sob ta enjoy si lo don marli atum yo, pini abang ke. Yo, la guitarist ado yo. Moses. Torono ko. Aya la luna choklo, pajumit, pajumit. Pini abang ke. Enjoy chipilo don marli, kadokave same yo. Pajumit seno he ko guitar ro. Ko logo Imus, tanglo ma? Oh, wow. Tasty, tasty. Dolang don marli yo, dak. Ajak abang emen bomlo, hadak khap bomlo. Labang ke non dak thong-et po, anke piyaj mix po, la-ansi. Bangvoi po anke khaimai, khaimai chopo. Lalo, don marli atum. Lapen la chot kelang de, nang lang-un bom tha, non cake ta bing thaji, 12 lote, non 12 avelang, lasi lang. Lalo, don marli yo. Nang lang-un bom tha de, don marli atum. Seng arong ave. Pathare ason an ke seng arong ave. De, dolang ma? Happy New Year. अपना दिल है आवारा, न जाने किस पे आएगा। अपना दिल है आवारा, न जाने किस पे आएगा। Don marli non abang ke New Year cake kangthan po. Okay. Happy New Year. Happy New Year. Oh, yeah, yeah, yeah. Ho, dundelo, chosere ra hoi. Non lo. We wish you a happy Hello, buddy. New Year. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Chalo, buddy. Hallelujah! Dah, akleng. Chalo, bong, adi. De, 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 de. De. Oh, mamo. Pi-o nangne lake. Pi-o nangne, pi-o nangne. Asa sa chok. Cholo, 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 cholo. Thamsun dola. To, Phangso. Phangso. Dining table, dining table. Dining table along chok, dining table along ta. Dining table along chok ni. Ningkan kimi a-cake, ningkan kimi a-cake. Akedok pen, akedok si dong. Dokpik. Ya, cholo, cholo, ya, cholo, cholo. Don marli, finally, New Year thekdun longchelo, kadokave sitame nangtum tame thekdun long pusi ning thelo de, don marli atum. Lapen ke-enjoy kangri kangkrang pen le de. Ekdom pura ning karong pen, kadokave tame ning chingsam pen de, don marli atum yo. Lang lo. Kadokave tame Happy New Year. Happy New Year. 2022. Vanglo lake. Bye bye, 2021. Bye bye, tata, tata. Bye. Bye. Eh, itum ke ningkan kimi le alo. Ningkan kimi le de. Kardom, kardom, kardom. Kardom, ningkan kimi le. Kardom. Don marli nang lama mo de. Theangdang lo don marli yo, ningkan kimi nangle masi. Terus sama de. Do-an ta theangdang lo. Oh. Ningkan kimi asonsi ining ta class sap lo, theangdang lo yo. Candle hai ta ekdom pura lo. Turdang lo yo. Kadokave ta yo. Eklong an cholo ma. Pilo lake, pi hormu. Oh. An avepin mo ko an cholo beta. Thangthe ko. Don marli non abang ke yo an cholo de. Oh, sa ta yo mita nong cholo. Yo, ajo mat asapso. De, oh, lalo. De, don marli chupameno de, ningkan kimi ano lake an ta men pru genset choche prang mata. Yo, item do don marli. Pilo? Bok aphi. Oh, phak-ok. Anke lake chutney. Chutney. Akeng aphu chutney. Chutney. Phak-ok. Oh. Lake phak-ok apheng thin. Avi pen malai. Salad. Salad. Gajol. Lahai dolo, na dolo. Yo, chutney. Adi lo don marli yo. Susu naru, no? Dali. Oh, nang lele dolang. Ako dali pen nasi dolang. Harum. Harum long. Harum lang chunu. Yo, don marli, kadokave tame an cho side lo. Yo. Oh, ho. Avi dolang mata. Avi dolang. Oh, chopo pisa. Neke chote alo ma cho neke gender pensi choile. Rap jeni gender pen ke. Lalo. Lama chok tu ko. Oh, di. Marli, New Year kardom de, Don marli. Kardom, kardom. Pini a-vlogs abang ke lahelo, itum an chotang et pen kadokave an chotang laplo. Semen abang ya. Sama si matching, don marli. Lasi lalo don marli, pini a-vlogs alongsi langmesen pute. Nanglitum chinipo langme langno sitame comment along mo than pachinidetnon kelang pen ning sam pulote. Lasi lalo don marli lapen nangtum aphan tame choro lo. Laso pini a-vlogs tame nangtum, mate pini a-vlogs tame nangtum kecheng pen kejut tame nangtum nangkelangdun pen, nangtum nang support dunpo lapen ansose nang support dun tha don marli, neli channel along sitame, lasi lalo. Lasi pini a-vlogs abang ke la-an helo, New Year, New Last Day mate New Year le he, kanghong masi pu ningkan kimi ta nanglepinlo lasi. Laso vlogs abang ke la-an helo, lasi mo kaprek a-scene mate kaprek a-vlogs along nangtum chetong khana. Di. Mane good night ta lilo bo. Good night. One year lo ke. Angbong ithak dak. Angbong ithak dak lo yo. Lasi to ayas tame thang-edet lang mati. Si good night lo, kadokave sitame di. Dome thak melo. Lasi akimi a-vlogs along chetong khana. Akimi a-vlogs along chetong khana di. Kadokave sitame dome thak melo di. Bye bye. तब तक के लिए। Happy New Year.